Kan baru bro. Mantap. Ini udah kawak kan ini, ngeliat kumis juga sama saya ini. OTW, OTW. Bro, pagi ini kita mancing ke Muara 7 ya bro. Lain bro, biar trek yang mabuk, yang memuaskan. Kalau bisa lebih seru dari kemarin bro. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita start pakai udang api ya bro. Ini saya memulai pasang pancing pertama nih bro. Oke bro, kalau kita mancing kakap caranya ada bro. Oke bro, kita pakai umpan hidup, itu paling utama. Kalau mati nggak bakal dimakan ya bro. Nah, seperti ini ya bro. Kalau pakai pancing yang tali tunggal, yang pakai timah kecil satu ya ukurnya sebegini bro. Tuh, sekitar 30 cm dari timah matanya. Dan cara masangnya jangan ini bro, kita turunin sampai habis. Kira-kira timahnya mentok ke bawah, baru kita
kita kan bisa perkirakan bro, ini timah ke umpan 30 cm tuh. Berarti kalau apa namanya timah sudah mentok ke bawah, kita angkat sekitar 60 cm. Jadi posisi udangnya sekitar 30 cm di atas dasaran bro, gantung ya bro. Nah modelnya seperti ini bro. Sebab kalau dia mentok ke bawah itu kakap nggak mau ya bro. Tuh seperti ini. Oke bro. Nah ini pancing pertama. Kalau pakai pancing yang pakai timah di ujung bro, yang posisinya settingan yang seperti ini bro ya. Nih settingannya yang seperti ini, beda sama yang pancing yang itu tadi bro. Nah, seperti ini tuh. Tuh settingannya seperti ini ya bro. Nih. Kalau dari sini ke timah, dari kili-kili ke timah sekitar 60 cm, berarti yang buat pancingnya sekitar 30 cm bro jaraknya dari cabang talinya ya bro. Nah seperti ini nih bro. Ini sama sistem masangnya, kita pentok timahnya. Berarti kan kalau mentok timahnya kan udangnya sekitar 30 cm di atas dasaran. Oke bro, jadi bisa main seperti ini ya bro. Kembali lagi bro. Hari ini kita pakai pancing 7 bro. Yang satu pakai dudul, ada yang bilang dudul, ada yang bilang notol, ada yang bilang nitik. Kalau saya pakai bahasanya nitik bro, sebab cari titik-titik ya bro. Nah seperti ini bro. Ini kita bentokkan timahnya di bawah bro. Nah di posisi udangnya itu nggak nyampe ke dasar bro, nggak gantung di tengah-tengah. Oke bro, ini seperti. Dan usahakan jangan sampai lupa ini dikendorin, reelnya dikendorin, dan cari tempat penyangkutan, sebab kakap itu ikannya ikan predator bro, sekali makan dia tarik habis. Oke bro, ini coba nitik atau ada yang bilang dudul, kata saya nitik begini sistemnya bro. Kita jatuh ke bawah, kira-kira ada tiang 2 tuh, selat tiang 2 kita pasangin ini ya bro. Nah, ini terus kita ayun bro, kita ayun 2 kali 3 kali seperti ini nih bro. Ayun seperti ini bro, sampai 3 kali ayun nggak ada yang nyamber, kita geser lagi cari titik yang lain ya bro. Sebab kalau ada kakap itu 2 kali ayun juga terkena. Nah, strike bro, bro. Strike kenapa ini? Strike bro. Strike bro. Waduh, 9 bro. 9 bro. Oh. Oh. Wah. 9 bro. Oh, mau kita 9 ya bro. Aduh bro, nih dari pagi sampai sekarang angin gak hilang bro, anginnya kenceng banget. Boro-boro muka kakap makannya belum begini bro. Paling ada yang makan juga keropak sama 9. Bang mau 9 nggak jarang yang makan. Dengar suara reda bro. Oke bro. Kelihatan ikannya bro. Waduh, tuh, keropak bro. Oh. Baru mulai datang. Alhamdulillah ya bro. Sedang lah. Satu pengennya ukuran 2 kilo tuh bro. Paling setengah kilo.
cepit. Oh, ikan begini mah ngeri bro makanya. Tusuk bro. Dengar suara reda bro. Oh. Oke bro. Kelihatan ikannya bro. Waduh, tuh, lompat bro. Oh, baru mulai datang. Alhamdulillah ya bro. Oke bro, cek lagi kita bro. Tunggu tahu ini gede apa enggaknya. Oke bro. Mata terus sama. Lagi kita bro. Tahu deh enggaknya. Ayo bro. Lumayan. Bro. Aduh, jauh ikan ini bro. Tuh. Oh, strike lagi. Oh, bro.
receh nih. Ada samge nih, tuh. Samge. Stek bro. Stek bro. Mantap nih bro. Gede nih. Haha. Stek bro. Gua matain ini ya bro. Oke. Hasilnya bro, malong bro. Cuman sayang anginnya kenceng jadi kita nggak ada hasil kakapnya bro. Oke bro. Mantap hasilnya. Selamat siang. Kita nggak usah nyampe sore-sore ya bro. Ini baru jam 2 kita pulang aja nih. Kebetulan dari pagi anginnya kenceng ngegas terus. Jadi kakapnya nggak ada yang makan. Terpaksa kita rubah settingan mancing ikan dasaran, mancing ikan keropak sama ikan sebilang. Alhamdulillah bro, ya along gitu. Oke bro, nah, nanti udah nyampe rumah kita videonya juga. Olah ikannya ya bro ya, olah ikannya, masak ikannya. Nanti videonya kalau masak ikannya liatin aja di apa namanya TikTok Striker Rantau. Oke bro. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru pulang bro, baru bisa lewat kayak bro kecil nih. Antrian. Transit. Tiga orang. Jangan pesawat aja, transit. Berat yang penting capek. Siap. Penting lancar. Kalau parah kalau sini kalau udah turun. Yang sampah ya. Sampah ada banyak. Air. Tuh PLTU.
pulang.